Merhaba dostlar. Bugün size Jennifer Farmer'ın deneyimini anlatacağım. Jennifer çocuk yaştaki dönemini hatırlıyor. İşte alkolik bir babası var ama işte evde sürekli sohbetler, İkinci Dünya Savaşı ve sonrası dönemden bahsediyor. Böyle biraz karmaşık bir dönem yaşıyor ve sonrasında İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki o işte isyankar gençlik döneminde kendisini gençlik döneminde buluyor ve her türlü maddeyi kullandım diyor. Yani işte alkol, uyuşturucu vesairesi. Fakat bir türlü yani mutlu olamadığı bir dönemden bahsediyor. İşte öyle bir dönemde artık bu dünyadan gitmesi gerektiğine karar veriyor ve diyor ki annemin ilaçlarını çaldım. Çünkü uyuyamıyordum. 48 saat hiç uyumamıştım diyor. Aslında sadece uyumak için orada teskin edici ne kadar ilaç varsa onları içtim annemin evi Onur'da diyor. Ve o esnada komaya giriyor tabii. Bahçede bulmuş beni kardeşim, polis olan kardeşim diyor. Hastaneye götürüyorlar. Bu esnada kendisini bir tünelde buluyor. Ve o tünelde ama müthiş huzur vardı. Müthiş huzur vardı diyor. Gökyüzü gibi bir yıldızlı tünelden bahsediyor. Tünelin sonrasında bir boşluk vardı ama boş değildi orası diyor. Onu hissetmiş ve işte burası benim yurdum, burası ben gerçekten huzurluyum ve mutluyum dediği ve Rabbinin varlığını hissettiğini söylüyor. Yani birebir gördüğüne değil, varlığını hissettiğini ve huzurunda olduğunu hissettiğini söylüyor. Kimi işte kaynak, kimi Hazreti İsa ne derseniz deyin ama diyor. Sonuç itibariyle ben Rabbimin varlığını hissettim diyor. Oradayken sonra bizden geri gönderilmekte olduğunu hissediyor ve fark ediyor. Pazarlık ediyor. Hayır ben geri dönmek istemiyorum. Ben burada kalmak istiyorum. Ben mutlu ve huzurluyum burada diyor. Ama tabii onun istediği gibi olmuyor ve gözünü açıyor ki hastanede annesi başında büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. Bu ölüme yakın deneyim bu kadar diyor. Ama bu ölüme yakın deneyimin etkisini hemen hissetmiyor. Aradan 3 yıl geçiyor. 3 yıl sonra babasını kaybedince çok seviyor babasını bir sürü şeyine rağmen ve bu 3 yıllık dönemde ama artık işte o alkolden vesaireden uzak durduğu bir dönem yaşıyor Jennifer. Babasını kaybedince müthiş bir boşluğa düşüyor. Yaklaşık 9 ay geçti aradan diyor. Ben yeniden işte alkole başladım. Yeniden böyle mutsuzum, huzursuzum, annemle geçinemiyorum. Böyle bir dönemde yaşadım diyor. O dönemdeyken artık bir akşam kendimi otobanın kenarında buldum diyor. Dedim ki ben bu dünyada kalamam. Benim o yurda dönmem lazım. İlk gelen arabanın önüne atlamak üzere kendimi planladım diyor. O sırada bir minibüs tarzı, van dedikleri minibüs tarzı bir şey durdu hemen önümde diyor. Yardıma ihtiyacın var mı dedi diyor şoförü. O anda aklıma birden nereden geldiyse aslında bizim komşumuz olan ve bulunduğum yere de yaklaşık işte 8 kilometre mesafede bulunan Betty teyze geldi. Bana bir bakıma annelik etmişti diyor, süt annelik etmişti. Aklıma o geldi. Dedim ki beni oraya bırakabilir misin? Hay hay dedi adamcağız. Bir anda diyor kafamda bir şimşek çaktı. Ben yalnız değilim. Bakın ben en muhtaç olduğum dönemde Rabbim bana birini gönderdi yardım etmek üzere. Gittim ağladım diyor Betty teyzeye. Anlattım derdimi, durumumu. Benim hayatıma bir şekil vermem lazım. Çeki düzen vermem lazım ama ben annemle yapamıyorum dedim. Dedi ki sen burada kal. Hayatını düzene sokana kadar burada kal. Ne yapmak istiyorsan onu yap. Ve onun üzerine orada kaldığı dönemde bir şeyi fark etmeye başlıyor. Ben hayatı kendim için yaşamak için burada değilim. Hayatı kendim için huzurlu ve mutlu yaşamak için uğraştıkça işler sarpa sarıyor ve onu başaramıyorum. Öyleyse başkasının iyiliği için çalışmam ve hayatımı da ona göre yönlendirmem lazım diyor. Bu anlayışa girmeye başladığım anda niyetimi de başkalarına iyilik etmek şeklinde değiştirdiğim andan itibaren o ölüme yakın deneyimdeki enerjiyi hissetmeye başladım. O enerji bana tekrar yüklenmeye başladı diyor. Ve Jennifer ondan sonra iş buluyor,
ve kendisini yetiştirmeye başlıyor. İşte kendisi meditasyon dahil olmak üzere. Ve insanlar ona gelip dertlerini anlatmaya başlıyorlar. Hayatlarını anlatmaya başlıyorlar. Onlara tavsiyelerde bulunmaya başlıyor. Ve hayatı bambaşka bir yöne gidiyor. Ve bugün itibariyle zaten videonun eğer orijinaline de bakarsanız o yüzündeki enerjiyi de göreceksiniz. Anladım ki hayat ancak bu şekilde olursa, varlığını hissettiğiniz Rabbinizin sizi sevk ettiği yöne doğru giderseniz ve başka insanların iyiliği ve güzelliği için çalışırsanız ve çaba gösterirseniz kıymetli hale geliyor. Ve gene söylediği bir şey var. O sevgiyi, Rabbinizin sevgisini siz hissederseniz, hissedebilirseniz, onunla irtibatı kesmezseniz o zaman hayatınız anlam kazanmaya başlıyor. Bütün bu videolarda söylediğimiz temel şeyi söylüyor bize aslında Jennifer. Kaynaktan irtibatı kesmeyeceksiniz. Hepimiz birer cep telefonu gibiyiz ve eğer şarjımız tükenip yeniden o kaynaktan şarj olmazsak hayatımız anlamını yitirir, biz de yönümüzü yitiririz. Bütün mesele bundan ibaret. Jennifer da bu deneyiminde bunu anlıyor. Yani deneyiminden 3 yıl sonrasında bunun etkilerini görmeye başlıyor. Ve ondan sonrasında hayatı bunu hissettiği andan itibaren düzeliyor. Diyor ki, siz eğer iyiliği niyet ederseniz, iyiye niyet ederseniz Rabbiniz size o enerjiyi veriyor iyilik yapmak için. Ve siz ondan sonra ona göre hayatınızı yönlendirebiliyorsunuz. Bütün söylediğimiz şu, ameller niyetlere göredir hadisinin anlamı da bu. Sizin niyetiniz iyiyse Rabbiniz size iyiliği kolaylaştırıyor. Sizin niyetiniz kötüyse onu da kolaylaştırıyor. Bir sürü uyarı yapmaya devam ettiği halde ve iyilik yapmaya bir kez alıştığınız zaman da onun devamı geliyor. Bir sürü onu hak etmeyen insanla da karşılaşsanız siz iyi olmaya devam ediyorsunuz. Başka bir şey daha var tabii temel itibariyle. Siz yönünüzü yitirmemek için Rabbimize temasınızı sürekli kurmak zorundasınız. İbadetlerle ilgili ben size hep ne söylüyorum? Diyorum ki ibadetleri emredildiği için yapan bir kul, bir din mensubu olmak yerine ibadetleri sevgiliyle buluşma saati, randevu saati olarak kabul edip sohbet eden olduğunuz takdirde ibadetleriniz sizin için gerçek anlamda bir idrak yükselmesi vesilesi olabilir. Gerçekten öyle değil mi? O anda siz artık dünyadan kopmuş bir halde doğrudan Rabbinizle sohbet ediyorsunuz. Gerçekten öyle değil mi? Ben size hep diyorum ya, yalnız kaldığınız zamanlarda içinizden geldiği gibi Rabbinizle sohbet edin. Ne istiyorsanız söyleyin. O kadar kıymetli ki. Geçen bir hocanın güzel bir ifadesini duydum. Namazı kılıyoruz diyor. Dua kısmına gelince apar topar işimiz var diye bıraktık. Çok kısa kesip kaçıyoruz diyor. Oysa biraz sonra olmasını istediğimiz, gideceğimiz yerde başarmak istediğimiz, gerçekleşmek istediğimiz, yapmak istediğimiz her şey mümkün kılacak o duayı edeceğimiz yaratıcı. Onun için niye acele ediyorsunuz? Ondan isteseniz orada hazır ibadetinizi etmişsiniz, huzuruna gitmişsiniz o huzurundayken. Gerçekten doğru bir mantık. Ve bir başka şey de tabii yalnız olmadığınızı hissetmek. Jennifer tam o noktaya geldiği, bir arabanın önüne atlama noktasına geldiği zaman Cenab-ı Hak birisini gönderiyor. O gönderilenin bile belki de haberi yok ne için gönderildiğinden. O mana önemli bir şey. Bir başka şey de bugün yine bir hadis-i şerifle ilgili olarak anlatılan bir husus vardı. O benim hoşuma gittiği için sizinle paylaşmak istiyorum. Hep diyorum ya, temel amacınız bu dünyada başarılı olmak için, idrakinizin yükselmesi için, yaratılanlara iyilik edin, yardım edin, sevin, sevginizi ve merhametinizi gösterin. Bunu yaparken de diyor, biraz da gizli yapın. Onu da çok güzel bir ifadeyle kullanıyor. Diyor ki, işte sahabiden bir grup orada bir yerde sohbet ederken bir vatandaş geliyor, bir adam geçiyor oradan, diyor ki ya yardımınıza ihtiyacım var, bana yardım edin. Hiç kimse sesini çıkarmıyor. Adam da çaresizce oradan uzaklaşırken birisi diyor ki hadi artık ben evime gidiyorum, hoşça kalın diyor. Niyeti başka. Hızlı hızlı sokaklardan dolaşıp o adama yetişiyor. Adama ihtiyacın ne diye soruyor. Ve ihtiyacını karşılıyor, işte yardım ihtiyacını veriyor. Sonra diyor ki ya Rabbi ben bu kuluna yardım etmek istedim.
Ama başkaları bilsin istemedim. Aramızda kalsın istedim. Ne kadar güzel bir şey biliyor musunuz? Çünkü safi bir niyet kalıyor o zaman. Rabbinizle aranızda kalsın yaptığınız iyiliklerin bir kısmı. Evet, örnek olmak için bazı şeylerde aşikar yapmakta fayda var ama temeli itibariyle de çoğunu aramızda Rabbimize kalacak şekilde gizli yapın. O zaman sadece ve sadece Allah'ın rızası için sevgili, hoşnut olacak diye yapmış olacaksınız. Ve o sizden daha çok razı olacak. Onun için bazı ibadetlerde hani her zaman riya, gösteriş yapma ihtimali var ama gizli yapılan iyiliklerde yok. O saf, tamamen iyi niyetle ve kalbinizden sevgiyle yaptığınız ibadetlerin kıymeti çok fazla. İyi insan olmak da böyle bir şey zaten. İyi insanlar, gerçekten samimi insanlar gösteriş yapmazlar. Ben size bunu anlatmıştım ya, tekrar bir hatırlatayım. Bu gösterişle alakalı, kibirle alakalı meseleyi. Bir İslam bilgini diyor ki, her insanın toplumda göründüğü bir penceresi vardır. Topluma göründüğü. Eğer gerçek değeri, gerçek boyu, gerçek kıymeti o pencerenin üzerindeyse, o pencereden görünebilmek için eğilir. Yani tevazu gösterir. Ama gerçek değeri o toplumda dışarılarının gördüğü, işte bu şöyle bir adamdır dedikleri pencerenin altındaysa, o pencereden görünebilmek için, yani göründüğüne benzeyebilmek için ayaklarının üzerine dinelir. Yani kibirlenir, gururlanır. Siz o boyu penceresinden yüksek olanlardan olun. O çok kıymetli. Onu alabilmek için de en önemlisi riyayı ortadan kaldırabilmek için de işte bir takım iyiliklerinizi ve yardımlarınızı gizli yapın. Övünerek yaptığınız yardımlar ve işte başkalarına örnek oluyoruz diye yaptığımız şeyler hariç olmak üzere bizim için maalesef kıymeti, derecesi düşen şeyler, kıymeti düşen ibadetler. Ya olur mu işte 1000 lira verdim, yardım ettim. 1000 liranın Cenab-ı Hak nezdindeki kıymeti 1000 liralık bir hayır değil midir? Değildir. Ameller niyetlere göredir. Asıl işte kıymetli olan o 1000 liranın değerinin gerçekten 1 milyon lira olmasını istiyorsak, o ancak işte gizli yaptığımızda ve içine riya, gösteriş katılmadığında olabilecek şeyler. Onun için Rabbim samimiyetle, niyeti halis olarak ibadet edebilenlerden eylesin. Ve Jennifer'ın söylediği gibi bu yaşam hiç kimse için, tek başına kendisi için mutlu olmak ve huzurlu olmak üzere yaşayacağı bir yaşam değil. Mutlaka Cenab-ı Hakk'ın yarattığı diğer varlıklar içinde o huzuru ve mutluluğu verebilecek, yardım edebilecek, sevgi gösterebileceğiniz insanlar olarak yaşadığınız takdirde kıymetli. Rabbim onlardan eylesin. Rabbim penceresinden daha yüksekte olanlardan eylesin. Rabbim tevazu içinde ve gizlice yaptıkları iyilikler Rabbi ile arasında kalanlardan eylesin. Rabbim gönlünüzü ferahlatsın. Rabbim kayıplarınızdan dolayı size sabır versin. Bu sabah 2 tane sevdiğim insanın, birinin eşinin, bir de sevdiğim, daha önce birlikte çalıştığım bir personelimin vefatını öğrendim. Biraz hüzünlü zaman ama insanoğlu benim yaşlara geldiğinizde özellikle daha çok kayıpla karşılaşıyorsunuz. Rabbim hepsine, bütün kayıplarımıza rahmet eylesin. Önden gidenlere selam olsun. Rabbim hepimize huzur ve mutluluk versin. Hoşça kalın diyorum.